Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli nanglitum kadokave aphan, ilitum ahemphu Jisu Christ amen pen kardom nangchipilo. Kardom. Pini Matijong niphai 16 arni ke Christmas aphan kasadi akam keklem kecheng arni lo. Tovar kachelang abotor ni 16 kechok arni lo. Lasi don atum, kedamtang penang an arni pen ilitum Christmas aphan si tovar chelanglo. Keklem nangji kedam nangji akam ilitum chesik chedang bomlo, lapen pleng bomlo, chun bomlo pusi neli ningthelo. Kasadi pulo tangte ilitum chinilo, kopine akam aphan kenangsot lapen ardi kedojot akam aphan kachesik apor aphansi kasadi pulo. Lasi ilitum Christian atum aphan ke, ilitum ahemphu Jisu Christ amahang kethek arni katalon katali ke isi kethedung akam lo. Kekroi akam chot ta kalilo. Lake ilitum pirthe athak monit do-an atum ta labangso arni alam chini lapen ke-ongdung atum ke talon tali. Ilitum ta ahokpet pen katalon thekji aphan ilitum Christian atum, jasemet ke Catholic arat atum, ilitum la jo 90 ni 90 kasadi akam pedo. Lasi ilitum la kadokave akam keklem peme-et thekji aphan Arnam ahirjume, arni ahirjume chohang lonang. Pini arni aphan aphrangsi akaporhi ke Kalakha akitap pensi ilitum aphan nangkapaporhi toi. Angdengpi 24, angdengso 2 pen 7 lapen 15 pen 17 an alam. Labangso angkung along inut Balaam pu abang kethan mek alamsi ilitum aphan ekevanpi. Alangli lasonsi pulo, Hemphu ahing along pen lang nanglidungpo pu. Hemphu kirik achili lang long pemepo. Lapen alangli kachechar damphri pen than meklo. Jacob angbong pen chiklo longso nangklangji. Lapen Israel angbong pen kapangri achin nangklangji pusi alangli Israel arat atum aphan kethan. Pini arni ilitum chini la kadokave alam, atheke kethan mek alam chekoklo. Langtha, Hemphu ahing pen lang lidungji pu. Hirjume aphansi kipulo. Ilitum abangphutin ta hirjume nangji, lasi Arnam ahirjume ilitum aning arlo nanglidung nangji. Nangpilidungji si ening kehang. Lapen ening hang ta hang nangpo. Lapu-te ilitum ening arlo aketer ke-er ason an ilitum pangthirlor nangji. Lasonlo pulo tangte Arnam ahirjume ilitum aning arlo dopo, lidungpo, ilitum aphan kai lapen chethe epipo. Lapen Balaam kipudamthu do, Arnam kirik achili lang long pemepo pu. Lang long pemepo. Kalang. Ajat ason le ilitum tiki inghoidunpo seta ilitum lang nangji. Lapu pe tangte thesere thekumbong punon, thengpi thengphrang akethe punon, kali tangte kijir ahan punon, ajat non nangrengpipelo, lang le avete. Lasi lang ke nangkokji, Lasi ilitum kekroi arat atum aning arlo bang Hemphu kekroi achili epilo, nangriklo. Lasi lahei achili amek vang nangji, apor ateng thedun thek nangji, lapen apor ateng pangphardunsi pathedun long nangji. Ilitum akekroi angkur pachesak nangji, lapen kekroi pen ilitum keklem nangji, kedam nangji akam ilitum klemdun nangji. Don atum, la kadokave akam keklem thekji aphan Arnam le ilitum aphan nangperapdun bom nang. Lapen mo neli kipudam asonsi, Balaam kachechar damphri pen, atheke mo mantu tong nangkacheplang pone alangli ta pu thekthe, bonseta mo lason ahut doji pu. Kopilo? Jacob angbong pen chiklo longso nangklangji. Lapen Israel angbong pen kapangri achin nangklangji pu. Lason ni alam ta ilitum nonke pudam mejo, Hemphu amahang kethek ahut. Hala kethek kere bang kethom atum aphan chiklo longso si nangjalo. Latum aphan nangvanlo. Bethlehem along an. Lapusonsi alanglitum Hemphu oso thi-i aphan ingduk ardom longlo. Alanglitum kachevan adan adi hodai longlo. Chiklo longso nangklangji. Chiklo longso keja pon abang. Keja achiklo longso. Inut asongja po. Jo lason. Komat aphansi kejonglo? Jisu aphanlo. Jisu si monit atum aphan tovar japonpo. Jisu si monit atum aning pathe-angpo. Lapen kapangri kapangdon achin nangklangji puta pudam. Kapangri kapangdon achin pulo tangte, recho ajakong, recho aman aphansi kejongdamlo. Komatsi ilitum ahemphu Jisu Christ aphan apar kethe muchot arecho kedolang ma? Ilitum ahemphu Jisu Christ ke sining kethip abanglo, pirthe kethip abanglo, ilitum kadokave aphan ta ekapereng pung abanglo. Alangli helo recho atum an arecho. Alangli si ilitum aphan pini arni ekapangri ekapangdon. Lapen mo arni si arni alangli si ilitum aphan e-ingsaiji. Lason abang nangklangji pusi hala kethanmek abang Balaam kipu. Pini arni la kadokave alam ta nangchekok-etlo. Jisu Christ alongsi chekok-etlo. Soni alam abang ke lalo, atheke birta keme alam along pensi ilitum chethan nangpo, ang Matthew ketok ateng, angdengpi 21, angdengso 23 pen 27 an alam. Ladak ke hala Pharisi lapen aron kethek atum, sarmar sarlar atum Jisu pen lam kachehili lelo. Lahei atum Jisu along damlo. Lapen arjulo. Kopi ajakong pensi nangli ason ason akam keklem paret ma? Akeso aphan ta kapeme. Arnam arat nangli tanglo puta kethan pomat dode sangse. Kardom ahem along penta kejor kelan atum aphan kephlung chonghoilo. Komat ajakong pensi keklemlo pusi arjudamlo. Jisu pudunlo, to nangthakji, neli kopi ajakong pensi keklem ma pu nangthanji. Bonta nanglitum le neliphan nangthan paphrang tha. John Baptist kipi abaptisma ke Arnam pen ma, kalitangte monit akam chot ma? Hala heihei a Pharisi atum alanglitum angbong chepalamsolo. Pulo ma komarli kethak ponpo. Lake Arnam akam kali puta puno. Monit akam chot puta puno. Kopulo. Lapu amatsi alanglitum, netum kachinine pusi Jisu aphan thandamlo. Jisu alanglitum aphan pulo, neli ta kopi ajakong pensi neli keklem akam keklem ma nangthanthe. Jisu la heihei atum aphan kethanthe lapen kethakthedet athe ke lasonlo. Lahei amonit atum, kemesen amonit atum kalidet. Aning hingno, Bang aphan kachomosoiji, bang aphan kapanahokdetji, bang aphan keberthipji aphan loksi kiri atum pinak. Non ta Jisu aphan kopi alam pensi kenep longji ma pu aphansi latum ke rivung. Lam kiri si alanglitum ke kevang. Aning kachepemeji aphan kali, Arnam adung kapatebokji pu aphan kali. Kachebohongji aphansi kevang. Lahenlo Jisu, lahei atum aning chiniplotsi thakdundedetlo. Hala alanglitum methang amatsi alanglitum ketot apham along chedan ronglo. Jo lason. Non ilitum eson alam ning chibidam nang. Arnam aphan ke ilitum pham totno, tot pu seta asai kejoi. Nangchedan pipe. Lasi Arnam pen ilitum chepho nangne. Arnam pen kachepho pulo tangte, kasiksakji ke ilitum, ilitumsi vir rongji. Arnam ke bang Arnam lo. Ilitum ke monit thangta kalidet atum pinak apot Arnam aphan ilitum din nangne. Ilitumsi ining chepeme nangji. Ilitumsi keklemdun nangji ateng klemdun nangpo. Lapusonsi Arnam aphan ilitum idung an van nangpo. Ilitum alangli dung patebok nangji. Don atum, kedamtang arni an angbong ilitum kalili kalanglang klemlo menelo, chomathalo menelo. Lapuson po menelo, ba mesenlo menelo. Mesen le pu tangte Arnam aphan ning chingduk lonang, chokchedet le pu tangte, leledet le pu tangte, non non lo ilitum Arnam adia chohang nangji. Apor lo, ahut lo. Lasi don atum, ilitum la eson alam kachethan damthu pen le pini arni lam kachethan ilitum ingtonkok lonang. Arnam si ilitum aphan nangkepedor abang. Ilitum methang ke chepedor-et un-e. Jong he akeplang abang tame chepedor-et un-e. Lasi ilitum ke Arnam arideng si do, Arnam arat, lasi Arnam aphan le ilitum chikithip lonang. Ilitum tovar kacholang abotor angbong kekroi kachepedo pen keklem nangji, kedam nangji ason anta klemdun lonang. Pini ke Christmas kasadi akam ta kechenglo. Lasi kadokave akam ta ilitum keklemdun pachingkhan lonang, ining ingthin chesik chedang lonang. Mo ajo arni nanglelo tangte ilitum aning arlo Hemphu vangpo, hirjume evanpipo, ning kangsam epipo. Jisu Khristo aphan ronang.